Halo teman-teman, hari ini Dede Naya mau ke rumah sakit dulu ya teman-teman. Karena Dede Nayanya lagi batuk-batuk, jadi harus berobat dulu. Maaf ya teman-teman, suara mama lagi serak karena mama juga lagi sakit. Sekalian Ayah juga mau berobat. Ikutin terus yuk videonya. Ini datang. Kamu di belakang. Oh gitu. Iya. Sana nak. Di sana. Dari mana tadi? Iya. Dari mana? Cadas, Pak. Cadas. Oh. Nah, akhirnya kita udah sampai di rumah sakit. Jadi kita ini lagi mau daftar dulu dan nunggu dipanggil ya teman-teman. Dan taram, kita udah dipanggil. Jadi kita ini lagi masuk ke ruangan. Ikutin terus ya videonya. Nah, ini Dede lagi diperiksa dulu teman-teman. Tegang banget Dede ini ya. Nah, sekalian Ayah juga diperiksa. Ayah juga lagi sakit tuh. Nah teman-teman, kita udah selesai ke dokternya dan sekarang mau pulang. Kita naik mobil Grab teman-teman. Hehehe. Kalau kita lagi dalam perjalanan. Udah selesai ya berobatnya ya? Wih, makan apa? Donat. Iya, enak ya. Kata dokternya nggak boleh. Dede Ibu. Kata dokternya nggak boleh makan apa? Minum es, terus makan gorengan. Nggak boleh makan permen ya. Mau cepet sembuh gak? Ya, nggak boleh minum es ya. Makan lagi. Enak banget. Habis ini minum obat ya. Jangan makan ini. Udah. Dede Ibu minum obat dulu ya. Pahit ya? Pahit ya. Biar cepet sembuh batuknya. Pinter ya Dede Ibu ya. Makasih ya udah ikutin aku. Jangan Jangan lupa like, comment, and subscribe.